Dwa kongresy, 7 kilometrów od siebie. Jeden w głównej siedzibie Republikańskiej Partii Ludowej, gdzie zwolennicy Kemala Kılıçdaroğlu zgromadzili się, by wyrazić poparcie. 7 kilometrów dalej, w pobliżu Güven Parku, zgromadzili się zwolennicy Özgür Özel'a, którzy pokazywali swoje niezadowolenie z odwołania przewodniczącego. Później wszyscy oni udali się do Anıtkabir'u, żeby złożyć wieniec z mauzoleum Mustafy Kemala. Media opozycyjne mówią, to podgwałcenie tureckiej demokracji. Media prorządowe mówią, że to wewnętrzna sprawa partii. Jakie są największe problemy właśnie najstarszej tureckiej partii? Czy to jedynie wyrok sądu? O tym wszystkim dowiecie się Państwo z najnowszego odcinka podcastu. Merhaba, dzień dobry. Z tej strony Karolina Wandelszowska. Mam ogromną przyjemność prowadzić właśnie podcast Instytutu Badań nad Turcją i rozmawiać tutaj o tym, co dzieje się w Turcji, ale mam nadzieję też o tym, co dzieje się szerzej na Bliskim Wschodzie. Na początku chciałabym podziękować naszym patronom, zarówno tym wymienionym, czy to tutaj na głównej stronie, czy to w opisie, a również tym wszystkim, którzy postanowili pozostać anonimowi. To dzięki Wam podcast może się rozwijać, więc tutaj jeżeli Państwu się podoba to, co robimy, ale też chcieliby nam Państwu pomóc, żeby faktycznie móc poprawić wiele rzeczy w tym podcaście, to zapraszam do tego, żeby zostać naszym patronem. Poniżej są zamieszczone linki zarówno do serwisu Patronite, jak i do Buy Coffee. Już nie przedłużając, chciałabym zabrać Państwa właśnie do Ankary i porozmawiać o tym, co dzieje się aktualnie wewnątrz Turcji. W tej polityce wewnętrznej, ale szczególnie w tej polityce względem Republikańskiej Partii Ludowej, a może w samej Republikańskiej Partii Ludowej. Jeżeli ktoś z Państwa nie wie, co wydarzyło się 21 maja, na czym polega wyrok sądu, który odwołał kongres, który wybrał Özgür Özel'a na przewodniczącego partii, to zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka, dlatego że tam to wszystko tłumaczymy razem z Justyną. Teraz zapraszam już Państwa o tydzień później, dlatego że wiele moglibyśmy zaobserwować w różnych miejscach, szczególnie w mediach społecznościowych, ale również w prasie tureckiej. Ale tutaj ostrzegałabym od razu o tym, żeby jednak mieć na uwadze to, że media społecznościowe rządzą się swoimi prawami, o których też później, więc czasami może nam się wydawać, że wpadamy, no właśnie, że wszystko jest już oczywiste, a to nie tylko bańka medialna, ale też specyfika mediów społecznościowych, to kto z nich korzysta, o czym mam nadzieję za chwilę. Ale co się stało? No właśnie, po tym wiecu, który miał miejsce w Izmirze i po tym, że pojawiały się oczywiście sprzeczne informacje na temat tego, czy ten plac został zamknięty przez policję, nowi ludzie nie mogli dochodzić, czy nie, tego nie wiem, ale takie informacje również słyszałam. Doszliśmy do momentu, w którym mieliśmy 9-dniowe, a w sumie 4-dniowe powinny być, ale 9-dniowe zostały rozciągnięte na 9 dni święta ofiary, podczas których właśnie Turcy świętowali. Podczas tych świąt mają miejsce m.in. spotkania świąteczne pomiędzy partiami. I tutaj, co może nie zaskoczy, bo o tym już zapowiadaliśmy w poprzednim odcinku, Kılıçdaroğlu spotkał się właśnie z przedstawicielami rządzącej partii AKP i będącej w niej sojuszu MHP. Co ciekawe, za tutaj przewodniczenia Özgüra Özel'a nie było spotkań z AKP. Jakby po aresztowaniu Ekrema İmamoğlu tutaj zostało to zastopowane, jako że nie będą się spotykać z partią, która go aresztowała, według nich niesłusznie. Z drugiej strony właśnie Özel spotkał się z II partii, spotkał się z Zafer partii, spotkał się z partii. Partia Dem prokurdyjska nie spotkała się z nikim. Znaczy w ten sposób postanowiła trochę pokazać, że ona w żaden sposób się tutaj nie będzie opowiadać w tym momencie po żadnej ze stron, tak bardzo publicznie. W sobotę zostały zorganizowane 2 wiece w tym samym momencie. Obydwa miały miejsce o godzinie 14 czasu tureckiego. W jednym wiecu, który miał miejsce pod siedzibą, tą główną siedzibą Republikańskiej Partii Ludowej w Ankarze, zebrali się zwolennicy Kemala Kılıçdaroğlu. I teraz chcę Państwu pokazać na początek, co o tym wiecu wiemy. To znaczy występował tam Kemal Kılıçdaroğlu. On zapowiedział, że będzie to taki nowy, czysty początek, jeżeli chodzi o Republikańską Partię Ludową, że on rozliczy
właśnie tych, którzy są winni za splamienia dobrego imienia partii i ciągnięcia Atatürka przed salę sądową. A tych wszystkich, którzy doprowadzili do tego, on przeprosił poniekąd za to, że nie zauważył, będąc przewodniczącym, ludzi związanych z FETÖ. FETÖ to jest ruch Gülena, czyli osoby, które jakby są posądzane między innymi o to, że one zorganizowały nieudolny pucz. I on tutaj Zelowi i Ekremowi Mamolu między innymi te związki zarzucił. Za tych, którzy brali łapówki i byli skorumpowani. Więc przeprosił za to wszystko, co się dzieje w partii, za co została ta partia oskarżona tutaj, że on tego nie zauważył, że temu nie zapobiegł i powiedział, że teraz nowe otwarcie będzie wtedy, kiedy zostanie najpierw rozliczone to, co się stało. Wypuścił gołębia białego, gołębicę na znak pokoju. I jakby tutaj ciężko stwierdzić, ile ludzi zebrało się na tym wiecu. To znaczy, że jeżeli Państwo zobaczą nagrania czy zdjęcia z tego wiecu, to są zarówno takie, które pokazują, że tych ludzi było dużo, jak i takie, które po prostu pokazują, że byli oni gdzieś tam z przodu, a potem jak już pójdziemy dalej, to tam za bardzo tych ludzi nie widzimy. Na pewno trochę ludzi pod tą siedzibą było. Oni też jakby tutaj z różnych prowincji mieli darmowy transport pod siedzibę. No było takie też oficjalne przejęcie tego bycia przewodniczącego przez Kemala Kılıçdaroğlu. Transmitowała to większość telewizji. I tutaj też o tych mediach będzie za chwilę więcej, dlatego że większość tureckich telewizji transmitowała albo obydwa wiece naraz, jakby dzieląc ekran, albo transmitowała jeden z tych wiec. No, jeden z tych wiecy, mam na myśli właśnie ten wiec Kemala Kılıçdaroğlu, ale na przykład TRT Haber, czyli rządowa telewizja, transmitowała wiec Kemala Kılıçdaroğlu, ale robiła również przebitki z wystąpień Özela. Nie oglądałam tego, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy wycięli jakieś konkretne rzeczy, czy po prostu jakby transmitowali fragmenty. Tego nie wiem. Ale taki przekaz mieliśmy. Z drugiej strony, no i tak jakby na tym przekazie też nie padło nic antyrządowego, jeżeli skierowanego przeciwko prezydentowi Erdoğanowi. Jakby był to wiec jakby tutaj skierowany przeciwko tym, którzy w partii zrobili to wszystko, za co partia powinna przeprosić, według Kemala Kılıçdaroğlu. Z drugiej strony mieliśmy wiec również w Ankarze, 7 kilometrów dalej, wiec w parku Güven, to jest w pobliżu siedziby CHP w Ankarze, w sensie tego ankarskiego odłamu, czy tam ankarskiego skrzydła właśnie Republikańskiej Partii Ludowej. Tutaj przemawiał z autobusu Özgür Özel. Tutaj był również Mansur Yavaş, burmistrz Ankary. I w tym wiecu wziął udział 45 parlamentarzystów. W tym momencie CHP ma 138 osób w parlamencie, z tego 45 wziął udział w tym wiecu. Przyjechały również przewodniczący różnych miast, różnych prowincji. I tutaj też jak widzimy nagrania, i tutaj na wszystkich nagraniach tak jest, więc tutaj możemy to powiedzieć ze stuprocentową pewnością, że widzieliśmy tłumy w Güven Parku. Ja widziałam gdzieś 45 000. Tutaj przemawiał, ale nie jestem w stanie Państwu powiedzieć, ile tych ludzi faktycznie było. Z tym, że tutaj, jeżeli Państwo widzą nagrania, zdjęcia, to widzimy, że ten park był pełny ludzi. I tutaj przemawiał właśnie Özel, który zapowiedział, że nie oddadzą demokracji, że nie uznają wyroku, że będą walczyć. Trzeba zwołać kongres, wezwał do zebrania właśnie nadzwyczajnego kongresu. Podczas jego przemówienia między innymi wyłączono prąd. Ale tutaj byli przygotowani na to, bo mieli własny agregat i udało się jakby dalej przemawiać, ale takie rzeczy miały miejsce. Tam było dużo więcej złości niż pod siedzibą właśnie tej głównej Republikańskiej Partii Ludowej, gdzie była radość z tego, że Kemal został znowu przewodniczącym. Tutaj było bardzo dużo złości na wyrok sądowy, na sytuację, która zaistniała. Tym bardziej, że no po tym jak Özel został odwołany z funkcji przewodniczącego, no to on został wybrany głosami tutaj właśnie tego klubu Republikańskiej Partii Ludowej w parlamencie, no ale tego zarządu tego klubu, właśnie na przewodniczącego klubu parlamentarnego i tam też przeniósł ten organ, który został powołany do tego, żeby
reprezentować Ekrema Imamoglu w wyborach prezydenckich. Znaczy, powołano taką jednostkę wewnątrz CHP, która miała się zająć wyborami, to znaczy miała się zająć tutaj odpowiednią agitacją, odpowiednim przekazem. Ona została zamknięta przez Kemala Kılıçdaroğlu, została przeniesiona przez Özgür Özel'a właśnie do parlamentu. I z tego, co wiemy już teraz, to wiemy, że wszyscy ludzie, którzy zostali zatrudnieni, dostali jakieś funkcje, ale łącznie z tym, że mówimy o fotografii, o człowieku, który kręcił filmy ze spotkań Özela i tak dalej, wszyscy zostali zwolnieni. Zostali odwołani z funkcji i zwolnieni przez Kemala Kılıçdaroğlu, który zapowiada wielkie rozliczenia. I po tym spotkaniu właśnie w Güven Parku większość zgromadzonych udała się do Anıt Kabiru. Anıt Kabiru, czyli mauzoleum Mustafy Kemala, w takim przejściu, w sensie w przejściu razem ulicami Ankary. Weszli oni właśnie do mauzoleum i tam między innymi złożyli wieńce, o czym również za chwilę, ale faktycznie było widać tam tłumy, które są zgromadzone. Jeżeli popatrzymy sobie znowu na dane, bo przeprowadzono sondaż, firma Konda przeprowadziła taki sondaż po tym, co stało się 21 maja. I tutaj wśród wyborców CHP, ci, którzy popierają powrót Kemala Kılıçdaroğlu na stanowisko przewodniczącego, to jest jedynie 5%. Jednak jeżeli popatrzymy sobie dalej, to możemy zauważyć, że 43% respondentów uważa, że Özel powinien zignorować ten wyrok sądu. 53% respondentów uważa, że powinno się zwołać nowy kongres i on powinien postanowić, co dalej. No i tylko 5% tutaj jest zadowolona z powrotu Kemala Kılıçdaroğlu. Jednak jak sobie popatrzymy na ocenę wyroku sądu, który unieważnił właśnie kongres CHP, to 39% respondentów uznała, że jest to wyrok zdecydowanie jakby niesłuszny, 13%, że on jest niesłuszny, czyli tutaj łącznie 52% oceniło tą decyzję negatywnie. Ale chciałabym Państwu zwrócić uwagę na to, że 37% odpowiedziało, że ten wyrok jest ani słuszny, ani niesłuszny. To jest ważne dlatego, że to pokazuje nam, jak wiele ludzi nie chce się wypowiadać, boi się wypowiadać albo nie ma zdania. Bo oni faktycznie, biorąc pod uwagę to, jaki jest przekaz, mogą tego zdania nie mieć. Ale tutaj mamy 37% respondentów, którzy w żaden sposób nie ustosunkowali się do tego, co myślą o tym wyroku. Czyli możemy ich uznać za ludzi niezdecydowanych albo za ludzi niepoinformowanych. Są bardzo ciekawe dane, dlatego że one pokazują z jednej strony, no, że jednak większość osób pytanych uważa, że ta decyzja była niesłuszna i jakby tutaj popiera zwołanie kongresu, ale z drugiej strony pokazuje ona, jak duża część Turków nie chce się z różnych powodów wypowiadać albo nie ma dostatecznej wiedzy na temat tego, co się dzieje. I teraz chciałabym tak pokrótce powiedzieć Państwu, dlaczego tak może być. To znaczy, jak się pewnie Państwo domyślają, to niekoniecznie chodzi tylko i wyłącznie o pewien strach o to, czy będziemy się wypowiadać i jakie poniesiemy w tym względzie konsekwencje. Ale moim zdaniem w dużym stopniu zależy to również od tego, co ci ludzie wiedzą na dobrą sprawę na temat tego, co się stało w Turcji. Dlatego, że jak zobaczymy sobie, jak wyglądała telewizja przy okazji wieców, no to mamy właśnie albo podzielone ekrany, albo mamy głównie ten przekaz Kemala Kılıçdaroğlu. I tutaj, jeżeli w ogóle weźmiemy sobie pod uwagę to, co pojawia się w bardzo wielu mediach, szczególnie tych przeglądowych, to one bardzo silnie podkreślają, że to jest wewnętrzna sprawa CHP. To znaczy, że tutaj rząd nie ma wpływu na sądownictwo, że to jest, że tutaj do sądu ze skargą na ten kongres i na to, że zostali tutaj delegaci przekupieni, poszli członkowie właśnie CHP, że to dlatego ta sprawa miała miejsce, że tutaj że tutaj właśnie sąd wydał wyrok i to sąd, a nie partia. No i że teraz to po prostu partia nie potrafi się dogadać. To znaczy, że tak na dobrą sprawę obserwujemy spory pomiędzy Özelem a Kılıçdaroğlu. Obserwujemy oskarżanie się o to, kto był związany z ruchem Gülena. Obserwujemy tutaj zbieranie ludzi i pokazywanie, kto jest silniejszy, ale nie ma wśród tej partii jedności i próby dogadania się.
Taka jest narracja, która się pojawia i też z tą narracją w pewien sposób. Teraz chciałabym Państwu dwie rzeczy wytłumaczyć, bo będę chciała też na koniec jakby podsumować, jaki jest największy problem właśnie Republikańskiej Partii Ludowej. To nie jest tak, że ta narracja jest całkowicie niesłuszna i że na dobrą sprawę to ona jest wyssana z palca. Dlatego, że to jest też to, co widzą Turcy. Znaczy, z jednej strony mamy wyrok, który jak Turcy tutaj w sondażu pokazali, większość uważa za niesłuszny. No i ciężko się jakby z tym nie zgodzić, że dobrze, wyrok jest z sądu, ale no z drugiej strony zapadł po tylu latach, ja to też Państwu ostatnio tłumaczyłam, no ciężko go nie posądzić o próbę całkowitego osłabienia opozycji, sprawienia, że ta opozycja będzie marionetkowa. Ale z drugiej strony mamy tą sytuację, którą widzą ludzie. To znaczy widzą oni, że dwóch przywódców Republikańskiej Partii Ludowej nie potrafi dojść do żadnego porozumienia. W ogóle nie potrafią ze sobą w tym momencie rozmawiać. Że Izrael chce zwołania kongresu i chce, żeby jak najszybciej ten kongres został zwołany i żeby on znowu mógł wybrać. Kemal Kılıçdaroğlu za wszelką cenę chce utrzymać swoją pozycję. I z drugiej strony, no właśnie tutaj oskarża, czy to Izraela, czy to Ekrema Imamoglu, z którym miał się spotykać w więzieniu i z którym miał rozmawiać o to, żeby razem odsunęli Izraela od bycia głową Republikańskiej Partii Ludowej, w zamian mając obiecać Ekremowi Imamoglu, że będzie przewodniczącym Republikańskiej Partii Ludowej. To już było, jak był Ekrem Imamoglu w więzieniu. Takie plotki się pojawiają. Mamy tutaj informacje o podziale w opozycji, znaczy jak może krajem rządzić partia, która nawet wewnątrz własnych struktur nie potrafi się dogadać. I to jest rzecz, która się pojawia w bardzo wielu miejscach, jako kryzys partii, jako rzecz, która się w partii dzieje, jako rzecz, która na pewno ją osłabia. I to się również pojawia w bardzo wielu tureckich mediach. I tu przy okazji mamy znowu tą sytuację, kiedy na dobrą sprawę partia rządząca nie zabiera głosu, jeżeli chodzi o kryzys w AKP, o kryzys w CHP, bo oni też podkreślają, że to jest wewnętrzny problem partii. To znaczy Recep Tayyip Erdoğan wypowiedział się dopiero kilka dni temu w kontekście parlamentu i tego, kto tutaj jest przewodniczącym grupy parlamentarnej i kto będzie mógł się wypowiadać, mówiąc, że to jakby tutaj nie jest jego sprawa, to jest wewnętrzna sprawa partii i że tutaj nikt się w to nie będzie angażować. Więc tutaj całkowicie mamy takie odcięcie się i pokazanie, że tutaj to jest wyrok sądu, sądy są niezawisłe i my w to nie będziemy wnikać. Więc to jest też przekaz, który idzie do dużej części Turków, którzy też tutaj mogą nie odpowiedzieć na pytanie, bo się z jednej strony obawiają, ale z drugiej strony mogą nie odpowiedzieć na pytanie, bo faktycznie nie wiedzą, co mają z tym zrobić. To znaczy obserwują właśnie te spory wewnątrz partii i oceniają je przez ten pryzmat. To znaczy sporów wewnątrz partii, gdzie dwóch przywódców nie potrafi dla dobra partii się dogadać, tylko którzy się dzielą i walczą o to, który ma prawo być przewodniczący. I teraz tutaj mamy kolejną rzecz, czyli podział wewnątrz samego parlamentu, ponieważ po tym jak Izrael przeniósł praktycznie wszystko, co można było do parlamentu, czekamy na wyrok sądu kasacyjnego. Ja nie wiem, jak długo można na niego czekać. Ja nie widziałam nigdzie informacji o tym, kiedy można by się go było ewentualnie spodziewać, który ma utrzymać albo podważyć decyzję sądu z Ankary. No i tutaj z jednej strony Kemal Kılıçdaroğlu cały czas się podtrzymuje tego, że dopóki ten sąd nie wyda wyroku, to nic nie można zrobić, ponieważ ten wyrok nie jest prawomocny. Z drugiej strony tutaj Izrael twierdzi, że można zwołać właśnie nadzwyczajny kongres CHP, a do tego czasu, no właśnie, mamy walkę w parlamencie, dlatego że oprócz tej grupy parlamentarnej, która ma wszystkich członków CHP, czyli 138 osób, mamy również zarząd tej grupy parlamentarnej, który podejmuje decyzje. I mamy tam w tym momencie 56 osób, z czego 29 osób popiera Izraela, 23 osoby popierają Kılıçdaroğlu i 4 osoby są bezgłośne, nie mają głosu. Z tym, że ja nie wiem, czy one nie mają głosu, czy one po prostu nie są po żadnej stronie. W tym momencie nie udało mi się tego ustalić. Ale mimo wszystko, no mamy tutaj większość z góra Izraela. I mieliśmy spotkanie. Właśnie spotkanie w tureckim parlamencie. Izrael zwołał go na wtorek, zeszły wtorek, gdzie spotkał się z parlamentarzystami obecnymi i przyszłymi parlamentarzystami CHP.
którzy faktycznie bardzo tłumnie przybyli do parlamentu, którzy byli z nim na spotkaniu, którzy wyrazili poparcie. I tutaj choćby z samego parlamentu na te 138 osób, 111 osób podpisało właśnie tą petycję o zwołanie tego nadzwyczajnego kongresu, dlatego że tutaj potrzebne było 550 podpisów delegatów, żeby móc zwołać właśnie nadzwyczajny kongres. Rozpoczęto od poniedziałku zbierać te podpisy od godziny 8 i już w poniedziałek o godzinie 18 zebrano ponad 800 tych podpisów. Co jest ważne, pierwszy złożył podpis jeden z tych członków JHP, który nie dość, że był związany z Kemalem Kılıçdaroğlu, to jeszcze bardzo często krytykował Özel'a. Özel to pokazuje jako takie trochę chęć zwołania kongresu ponad podziałami, ale tutaj mieliśmy, no bo właśnie tak jak mamy podział w parlamencie, wtedy występował Özel, Kemal Kılıçdaroğlu wysłał petycję, że to spotkanie ma być odwołane, tutaj się właśnie wypowiedział przewodniczący parlamentu, będący w AKP o tym, że tutaj on nie widzi powodu, żeby się w to jakkolwiek angażować. Z drugiej strony teraz mamy już dwóch rzeczników prasowych. Jeden jest rzecznikiem JHP, drugi jest rzecznikiem Özel'a, którzy właśnie prześcigają się na temat tego, czy mając te podpisy, można zebrać w ciągu 45 dni kongres nadzwyczajny, czyli tam na 12 lipca mniej więcej go zapowiadano. Czy strona Kemala Kılıçdaroğlu mówi, że nie ma takiej możliwości, ponieważ nie ma wyroku sądu kasacyjnego. Mamy przepychanki w stylu media społecznościowe zostały oddane w ręce JHP, w sensie Kemala Kılıçdaroğlu, te media JHP. Podobno przez rząd. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Ale że oni teraz już mają te media społecznościowe, więc z drugiej strony tutaj są tworzone media społecznościowe JHP w parlamencie. Widzimy takie kuriozalne rzeczy, jak to, że panowie przestali się obserwować na X-ie, więc no takie trochę zabawy, powiedzmy, nie na ten moment. Ale też mamy wypowiedzi samych polityków będących w JHP, którzy no, potępiają drugą stronę. Tutaj może taki przykład jednego z polityków, którzy popierają Kemala Kılıçdaroğlu, który oskarżył to, że właśnie Özel, czy ta część popierająca go i ten jakby te w Nowym Jorku i w Waszyngtonie jeździły takie samochody, które miały informację o tym, że Ekrem İmamoğlu jest bezprawnie przetrzymywany w więzieniu, znaczy bezprawnie, że wolność dla Ekrema İmamoğlu. I on się zapytał, skąd na to pieniądze. Skąd oni mieli na to pieniądze, żeby to zrobić? Więc jakby sugeruje, że te pieniądze przyszły z zagranicy, co po dwóch stronach będzie pewnego rodzaju oskarżeniem, które się pojawia. Więc mamy tutaj również potępienia wewnątrz samej partii. Mamy również potępienie tego, że też ze strony członków, którzy popierają Kemala Kılıçdaroğlu, tego, że Özel poszedł do Anet Kabiru, mówiąc, że to nie jest miejsce na wykrzykiwanie politycznych okrzyków. I tak jak się za to potępiało AKP, tak też się powinno potępić właśnie Özela. Mamy bardzo silne odpowiedzi z obydwu stron i też pogłębiające ten kryzys. Z drugiej strony mamy na przykład informację o tym, że większość treści, które pojawiła się pod tymi nowymi postami, które się pojawiły na kontach już przejętych przez JHP, one są anty Kemal Kılıçdaroğlu. To jest 98,5%. Ale ja byłabym z tym bardzo ostrożna, dlatego że jestem w stanie w te wliczenia uwierzyć, tylko że media społecznościowe w Turcji rządzą się bardzo specyficznymi prawami. To znaczy, po pierwsze, i to jest jakby zarzut, który się nieraz pojawiał, zarzut, może spostrzeżenie, że strona rządowa nie potrafi w media społecznościowe. Kemal Kılıçdaroğlu też nie potrafił. Özel, Ekrem İmamoğlu, tak, oni przejęli ten content w mediach społecznościowych, bo jest to jedno z niewielu miejsc dotarcia, kiedy się nie ma mediów. I robią to dość spójnie. Ale z drugiej strony na mediach społecznościowych przecież siedzi określona grupa ludzi. No sami sobie tutaj możemy na podstawie, nie wiem, choćby Polski stwierdzić, ile osób posiada media społecznościowe, ile osób korzysta z mediów społecznościowych, ile osób korzysta z mediów społecznościowych, żeby obserwować kwestie polityczne. Bo to, że ktoś ma Instagrama, nie znaczy, że on tam obserwuje kwestie polityczne i że one do niego docierają. Jest to ograniczona grupa ludzi, tych najbardziej tą polityką zainteresowanych. Są to głównie ludzie młodzi, ludzie z dużych miast.
co też jakby sprawia, że znowu jest to pewne wyzwanie. Tutaj przypomnę o ustawie, która przeszła przez turecki parlament i która miała być podpisana przez prezydenta Erdoğana i na pewno będzie, nie wiem czy już jest czy nie, czyli o tym, że poniżej 15 roku życia dzieci nie mogą korzystać z mediów społecznościowych. Oczywiście tu chodzi o ich nieprzebodźcowywanie treści, które się tam pojawiają, ale również chodzi o to, żeby nie mieli dostępu do innej informacji i nie wiedzieli, jak z niej korzystać. Teraz w parlamencie jedna z ustaw przewiduje między innymi to, że jeżeli ktoś będzie rejestrował swoje konto w mediach społecznościowych, to musi potwierdzić swoją tożsamość. I to ma być ustawa normalnie w tureckim parlamencie. A już teraz powiem tym z Państwu, że w większości miejsc w Turcji, na przykład w restauracjach, nie można podłączyć się do sieci nie podając swojego numeru telefonu e, albo numeru swojego dowodu kimlika. Więc ja mam zawsze ten problem wieczny w Turcji, biorąc pod uwagę, że ja nie kupuję tam tureckiego numeru telefonu, no już teraz kupuję sobie pakiet internetu i nie mam tureckiego kimlika, a nie da się na paszport, a nie mogę podać mojego polskiego telefonu. Bardzo często nie da się wybrać innego numeru kierunkowego niż turecki, że nie mogę się podłączyć do internetu, na przykład w restauracjach. Więc no, tutaj mamy jeszcze kolejne utrudnienie. Notabene w tej ustawie, która jest, też mówi się o tym, że ma się zwiększyć kary dla mediów. Więc no zobaczymy, w którą stronę to w ogóle pójdzie. No ale z tymi mediami społecznościowymi byłabym mimo wszystko ostrożna. Ja wiem, że patrząc się na media społecznościowe, można odnieść wrażenie, że wszyscy popierają Kemala, że wszyscy popierają Izela i Ekrema Imamoglu. Bo ja też tak czasem mam, patrząc się na to, co tam się pojawia. Ale to nie jest tak. To jest tylko jeden wymiar. I to ten wymiar, który dociera do określonej grupy społecznej. Jeszcze, żeby nie było za łatwo, to powiem Państwu o dwóch rzeczach. Po pierwsze, prokuratura w Antalii, już wiem, że teraz to przekazała do Ankary, wszczęła postępowanie o korupcję przeciwko między innymi Izelowi. Za tutaj za to, że pieniądze zostały z Antalii, tutaj 1 milion euro przekazane między innymi do Manisy. Tutaj miał być właśnie wybrany burmistrz z tego prowincji Antalya. Miał razem z synem, oni już mają oskarżenia i chyba w areszcie byli. Miał te pieniądze wieść właśnie do Manisy, do tego przewodniczącego, który już w ogóle nie żyje. No więc tutaj mamy wniosek o to, żeby zdjąć z Zela immunitet parlamentarny i móc go sądzić. Oprócz tego jest nakaz tego, żeby sprawdzić konta bankowe oraz ubezpieczenia społeczne wszystkich delegatów, którzy brali udział w tym kongresie, który w listopadzie 2023 roku wybrał Izela i ich rodzin. Czyli tutaj jeszcze będziemy mieli sprawdzanie właśnie kont i tych wszystkich delegatów, którzy brali w nim udział. I dlaczego też mediom społecznościowym trudno jest wierzyć lub nie? To znaczy, że bardzo często nie jesteśmy zweryfikować to, co oni nam pokazują. Jak wszędzie, ale w Turcji jest to też trudne, dlatego że czasami jest brak innych możliwych danych. Czy to właśnie to, ile osób brało udział w poszczególnych wiecach. Ja widziałam bardzo dużo nagrań, bardzo dużo zdjęć i one faktycznie pokazywały bardzo różne perspektywy, można z nich było wziąć bardzo różne informacje. Spotkałam też zdjęcia, którzy oglądają nas na YouTubie, mogą zobaczyć, flag GHP rzuconych w jednym miejscu po tym kongresie, w tej głównej siedzibie, tym kongresie Kemala Kılıçdaroğlu. I pojawiło się bardzo dużo komentarzy, tacy to właśnie byli popierający go, że oni byli najprawdopodobniej przywiezieni z innych partii i że nie mieli żadnego szacunku dla właśnie swojej własnej partii i jej znaków. Nie jestem w stanie stwierdzić, co to dokładnie było. Znaczy, nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek z członków GHP w ten sposób potraktował flagę swojej partii, biorąc pod uwagę, jak Turcy w ogóle podchodzą do flagi swojego państwa, z jaką czcią do niej podchodzą i to wszyscy Turcy, bez względu na ich poglądy, choćby polityczne. Ale no właśnie, to zdjęcie, które się pojawiło. Widziałam to samo zdjęcie w różnych miejscach, ale właśnie było to samo zdjęcie, więc pytanie, czy ono jest z tego okresu, nie z tego okresu, czy faktycznie było tam jakieś miejsce, na przykład, no wątpię, żeby tak po prostu porzucać flagi, ale ciężko wyciągnąć jakieś wnioski po prostu ze zdjęcia, bez kontekstu. Z jednej strony mamy część oczywiście telewizji i część kanałów, które bardzo tutaj szukały powodu, żeby potępić w jakikolwiek sposób Özela. Oczywiście
mieliśmy bardzo dużo takich postów o tym, że Özel przecież wcześniej mówił, jaki Kılıçdaroğlu jest zasłużony dla partii, a teraz go potępia. Ale mieliśmy też sytuację z Anıt Kabirem, to znaczy w Anıt Kabirze Özel składał wieniec i miał na nim napis od przewodniczącego Republikańskiej Partii Ludowej. I jakiś pracownik Anıt Kabiru ściągnął tą szarfę i Özel się zdenerwował, wziął ją od niego i z powrotem położył na wieńcu. I to w ogóle zyskało jakieś takie bardzo duże zasięgi w mediach społecznościowych, właśnie na tej zasadzie krytyki Özela, że on sobie uzurpuje ten wieniec i że tutaj odważny pracownik ściągnął ten wieniec, ten napis, a on tutaj się zdenerwował i go z powrotem założył. No ciężko mi to skomentować, dlaczego on dalej miał napis przewodniczący Republikańskiej Partii Ludowej, a nie na przykład przewodniczący grupy parlamentarnej. Ale z drugiej strony ciężko mi sobie wyobrazić, że no właśnie jakiś pracownik, jakiś, nie wiem, ochroniarz, czy kto to może być, który gdzieś pracuje, będzie mimo wszystko ściągał nie swoją szarfę z nie swojego wieńca liderowi. Znaczy to jest też pewnego rodzaju dziwna sytuacja, bym powiedziała. Ale to naprawdę obiegło bardzo wiele mediów społecznościowych. Właśnie krytykując Özela za to, że on w ogóle w ten sposób postąpił. Ale też w mediach społecznościowych mamy bardzo dużo karykatur różnego rodzaju. Bardzo lubię tureckie karykatury, ale właśnie one pokazują, jeżeli szczególnie weźmiemy sobie Instagrama, to tego, że CHP jakby tutaj pokona Kemala Kılıçdaroğlu, że Özel jest bohaterem, ale są też takie, które pokazują, że to Kemal Kılıçdaroğlu wygrywa, ale jeżeli mam być szczera, to ich widziałam dużo, dużo mniej. No ale z drugiej strony mamy też karykatury, które pokazują, że Özel boi się tłumu, że Kemaloğlu boi się tłumu, że on się przykleił do tego fotela i nie będzie chciał go w żaden sposób oddać. Mamy karykatury nawiązujące do okresu nazizmu, to znaczy mamy między innymi karykaturę przedstawiającego Kemala Kılıçdaroğlu jako Hitlera z tym takim wąsikiem. I mamy tam napis przeklęty komisarz, czy przeklęty powiernik. Mamy również karykaturę tego, jak Erdoğan tańczy jakby mamy wesele, salon ślubny, mamy panów młodych, panny młode, panami młodymi. Jest Recep Tayyip Erdoğan i Öcalan. Z drugiej strony mamy panny młode, czyli Bahçeliego z MHP i właśnie Kemala Kılıçdaroğlu. No i ta karykatura nawiązuje do karykatury Hitlera tańczącego ze Stalinem do paktu Ribbentrop-Mołotow. To znaczy mnie się pierwsze to z tym skojarzyło. Nie wiem, czy tutaj też Turcy będą mieli od razu takie skojarzenia, no ale to było moje pierwsze skojarzenie, kiedy tam karykaturę zobaczyłam. Mamy oczywiście też nawiązania do poprzedniej polityki samego Kemala Kılıçdaroğlu, czyli mamy jego zdjęcia z kuchni. To jest nawiązanie do tego, jak on się promował na bycie prezydentem, czyli nagrywał ze swojej kuchni, mówił o tym, jak jest drogo. Czy nawiązywanie do tego, że przecież miał marsz, w którym nawoływał do sprawiedliwości, do praworządności, na hasło Adalet, a teraz sam jest powiernikiem i według właśnie tutaj tych kont tą praworządność łamie. Mamy też nawiązania właśnie do czy to filmów tureckich bardzo popularnych, gdzie są twarze Erdoğana razem z Kemalem Kılıçdaroğlu. Mamy też teorie spiskowe, że tutaj znaleziono w słowie, które było wyświetlone za nim, które miało mówić o tym, że chce jakby nowego, tego takiego czystego porządku dla Turcji. RTE, czyli Recep Tayyip Erdoğan, i tutaj stwierdzono, że to pewnie dlatego. Ja bym tutaj nie szła tak daleko, Turcy lubią teorie spiskowe, ale jakby ostrożnie z tymi teoriami. No jest bardzo dużo karykatur, które po prostu pokazują że za tym, co się stało, stoi Recep Tayyip Erdoğan, które pokazuje jego cień w tle, którzy pokazują, jak to teraz Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu i Bahçeli rozgrywają to, co dzieje się w Turcji. I oczywiście też mamy teorię do tej zagranicy, ponieważ obydwie strony oskarżają się o to, że mają zagraniczne pieniądze. No w ogóle oskarżają o to, że kogoś wspiera tutaj strona trzecia zagraniczna jest no, bardzo takim antą rzeczą w Turcji. Mamy powiedziane, że właśnie Kemala oprócz Erdoğana wspiera Trump. Nawet pojawiła się karykatura, gdzie oprócz nich pojawił się Netanyahu. Więc mamy to nawet wykorzystane w tym kontekście.
Ale tutaj chciałabym Państwa uczulić na to, że to wszystko są media społecznościowe, to znaczy jest to pewna grupa niezadowolonych, która się pojawia. Ona się jakby jest aktywna, ale to jest tylko grupa, to znaczy tak na dobrą sprawę, jeżeli mam być szczera, wielu moich tureckich znajomych, którzy nie popierają Erdoğana i którzy w ogóle popierają CHP i to popierają CHP na zasadzie takiej, że oni po prostu mm, będą ją popierać, obojętnie co by się stało. To znaczy, nie chcą popierać Kemala Kılıçdaroğlu, nie lubią go, uważają go nawet za głupiego, a na pewno już niewydolnego i starego, ale no, będą oni popierać Zela, czy będą popierać kolejną osobę wybraną. E, Oni wcale, jakby o ile mówili o swoich poglądach mi bez problemu, i to bardzo często, czy z media społecznościowe, czy to przez komunikatory, czy to po prostu na żywo, to z drugiej strony oni wcale nie publikowali żadnych postów. Oni, nie wiem, nie wrzucali sobie na relacje, że popierają Zela. Jakby tutaj nie obnosili się w żaden sposób z tymi swoimi poglądami. Więc jest to też pewna zachowawczość. Ale mamy też inne teorie właśnie teraz, że mamy współpracę właśnie Erdoğana, Bahçeliego, Kılıçdaroğlu i Öcalana. Tutaj się nawet Gülen na jednej z tych grafik pojawił, oczywiście flaga Stanów Zjednoczonych. Oczywiście na kanwie tego też pojawiło się bardzo wiele teorii w stylu tego, że teraz Erdoğan będzie mógł albo zmienić konstytucję, albo przeprowadzić wcześniejsze wybory na zasadach referendum. Dlatego, żeby zmienić konstytucję, trzeba 2/3. Żeby zwołać referendum, trzeba 3/5 głosów. No i tutaj te obrazki mają sugerować, że ma już on głosy AKP, MHP, że ma głosy Kurdów i teraz będzie miał głosy tych posłów CHP, którzy popierają Kemala Kılıçdaroğlu. I to wystarczy, żeby zwołać wcześniejsze wybory, czy jakby tutaj zmienić konstytucję przede wszystkim, bo te wcześniejsze wybory on może zwołać. Ja bym była też z tym wszystkim ostrożna, to znaczy nie wiem na ile Kemal Kılıçdaroğlu poszedłby na tego typu ustępstwo, wtedy już by chyba stracił całe poparcie wewnątrz partii. Też ja do końca nie wiem, czy on wierzy w to, co się dzieje, czy on naprawdę wierzy, że Özel popełnił to wszystko, czy on go oskarża i tak on ratuje partię. Jakby bardzo ciężko stwierdzić, mm, ale no tego typu informacje już też są. No to rzeczywiście są informacje o tym, że tutaj Özel i Ekrem İmamoğlu stworzą nową partię, o czym już Państwu mówiłam, ale też parę innych informacji o tej partii czytałam, właśnie inna nazwa, jakby Sojusz dla Turcji. Poza tym mówiono o tym, że mają oni być wydaleni po prostu z GHP, więc nie będą za bardzo mieli innej możliwości niż założenie własnej partii. Ale nie wydaje mi się, żeby to założenie własnej partii było rozwiązaniem, biorąc pod uwagę, że mimo tego, że Kemal Kılıçdaroğlu wcale no, nie ma dużego poparcia w partii, to jednak ta bycie częścią GHP jest ważną tożsamością wielu Turków. Ale tego typu rzeczy też się pojawiają, szczególnie, że no, też jest duże wyzwanie w stosunku właśnie do demu, od uwagi, że też pojawiły się informacje, że już 5 czerwca ma być początek pracy nad ustawą właśnie dotyczącą tego procesu pokojowego. Więc coś, na co Kurdowie czekają już bardzo długo i nic się do tej pory nie ruszyło. Więc oni też starają się tutaj w żaden sposób nie wychylać, jeżeli chodzi o to, co się dzieje, no właśnie po to, żeby nie skończyło się tym, że ich proces pokojowy zostanie przerwany. Oczywiście pojawiło się bardzo dużo różnego rodzaju sondaży do tej pory i o kilku z tych sondażach chciałabym Państwu powiedzieć. Dlatego, że jeden sondaż, który pojawił się w telewizji Suju, to jest sondaż, który zestawił właśnie Erdoğana z Özelem, z Jawaszem i z Ekremem İmamoğlu. Ja nie mam do tego sondażu jakby danych, kiedy on dokładnie był przeprowadzony i na jakiej próbie, ale jest on tyle ciekawy, że tutaj w każdej z tej opcji wygrywa Erdoğan. Z Özelem wygrywa 51-26. Z Jawaszem wygrywa 42-39. Z Imamoglu wygrywa 45-36. Co tyle ciekawe, że w zestawieniu czy to z Jawaszem, czy to z Imamoglu on przegrywał. Znaczy, pomijając to, że Imamoglu jest teraz w więzieniu. Ale chciałabym Państwu zwrócić uwagę na punkty procentowe osób, na procenty osób, które powiedziały, że nie mają pomysłu, w sensie nie udzieliły odpowiedzi. W przypadku Özela jest to 22,5%,
W przypadku Jawasza jest to 18,6, w przypadku Ekremolu jest to 18,2. Znaczy, że tak samo jak w przypadku oceny tego, czy sąd mógł anulować kongres, tak w przypadku tutaj widzimy bardzo dużą grupę ludzi, którzy nie odpowiedzieli. No i teraz pojawia się pytanie, czy nie pójdą na wybory, czy oni bali się udzielić odpowiedzi, czy oni po prostu nie wiedzą, bo nie wiedzą, co się dzieje w partii, mają różne informacje, nie są jakby jednoznacznie anty-Erdoğan ani pro-CHP i po prostu nie mają pomysłu. To jest bardzo duży problem z perspektywy CHP, moim zdaniem. To, że traci pewnego rodzaju poparcie ludzi, którzy nie są zdecydowani, biorąc pod uwagę, że widzą oni te tarcia wewnątrz samej partii. Ale mamy oczywiście również innego typu sondaże. Mamy sondaż choćby przeprowadzony przez Optimę, który został między 15 a 25 maja przeprowadzony na 2000 osób, czyli to było pomiędzy tym ogłoszeniem wyroku. I tutaj wygrywa AKP 35,2%. Też oczywiście musimy sobie dodać do tego koalicję, czyli choćby prawie 10% MHP. GHP ma 26,5%. I tutaj chciałabym Państwu zaznaczyć jedną rzecz, o której się bardzo często zapomina. To nie jest tak, że AKP nie ma poparcia. Ona nie ma poparcia w takim stopniu, jak miała kiedyś. Ale to nie jest tak, że ona nie cieszy się społecznym poparciem. Z wielu powodów, do których chciałabym wrócić na sam koniec, bo chciałabym Państwu o tych powodach trochę szerzej w kontekście GHP powiedzieć. Mamy oczywiście też tutaj inny sondaż przeprowadzony przez Gündemi między 24 a 27 maja, który już uwzględnił właśnie tą nową partię Özela. I on tutaj, ta partia nowa Özela miałaby mieć 35,65%, druga jest AKP, która miałaby mieć 28,89%. Jest to ciekawe. Jest oczywiście też GHP, czyli GHP pod przywództwem Kemala Kılıçdaroğlu, która ma 5,6%. Tutaj mamy to rozbicie, ale ja bym tutaj była bardzo ostrożna właśnie co do tego, jeżeli ta partia zostanie rozdzielona, a Özal razem z ludźmi, którzy go popierają, powoła nową partię. Mamy oczywiście też kolejne, tutaj jest akurat ten sam sondaż w dwóch wydaniach, dlatego że chciałabym Państwu zwrócić uwagę na to, że one zupełnie inaczej wyglądają, to znaczy one są zupełnie inne grafiki ubrane, choć jak widzimy sondażownia jest ta sama. I można się na to naciąć, to znaczy bardzo dużo różnych rodzajów sondaży pojawia się teraz w internecie. Turcy bardzo lubią sondaże, albo ja obserwuję konta, które bardzo dużo sondaży publikują. I jeżeli mam być szczera, to tutaj bardzo łatwo jest pomyśleć, że po prostu tych sondaży jest aż tyle. A potem jak w nie wchodzimy, to się okazuje, że to jest jednak kwestia po prostu tego, że trochę je pozmieniano, to znaczy nadano im inne wizualne formy. I tutaj wygrywa w tym sondażu GHP 31,9, niepodzielone GHP. Potem jest AK Party 28%. I tutaj i GHP, i AK Party, i DEM notują spadek. Tak samo MHP, a rośnie Zafer. Mamy tutaj zupełnie, no właśnie, no różne wyniki wyborów, które się pojawiają też w takiej niepewności, to znaczy co dalej z tymi partiami. Tego jest naprawdę dużo w różnych miejscach. Tutaj mamy NetArt, który też pokazuje to, że partia Özela miałaby 32,4, a AKP 29,4, ale bardzo trudno się do tego w jakikolwiek sposób odnieść, to znaczy te wyniki są jednak różne, są różne próby wyborcze, nie wszystkie też te sondażownie podają, na jakich próbach prowadzą te badania. Poza tym jest jeszcze daleko od jakichkolwiek wyborów, nie wiadomo, czy nowa partia się zawiąże, nie wiadomo, czy będzie mogła wystawić ona swoich reprezentantów w wyborach, bo do tego też muszą być spełnione odpowiednie warunki. Nie wiadomo co z GHP, ponieważ no teraz też są bardzo różne opinie co do tego, co jeżeli nie będzie kongresu. To znaczy każda z partii musi co 3 lata mieć kongres powszechny, inaczej nie może startować w wyborach. Jeżeli zostanie anulowany kongres z 2023, to poprzedni kongres był w 2020. Czyli Turcja jest 6 lat bez kongresu. A tutaj nie mogą
dwa kolejne kongresy się nie odbyć, bo wtedy partia ma cofniętą możliwość startu w wyborach. Özel twierdzi, że to jest przeszkoda i że jeszcze będzie zakaz startowania dla niej, więc trzeba szybko zwołać nadzwyczajny kongres. Kemal Kılıçdaroğlu twierdzi, że to nie ma znaczenia i że tak naprawdę musimy czekać na sąd kasacyjny. Ja nie wiem, wiem, że można sobie to różnie zinterpretować. Ale pojawiają się też tego typu rzeczy i wyzwania. Za chwilę się może okazać, że Özel stracił immunitet i zostanie aresztowany i będzie siedzieć razem z Ekremem Imamoglu w więzieniu. Więc tego też bym nie wykluczyła. I zostanie Mensur Yavaş, który może się okazać, że też zostanie aresztowany. Może się za chwilę okazać, że po prostu Ekrem Imamoglu nie będzie mógł startować, nie tylko dlatego, że jest w więzieniu, ale też dlatego, że nie będzie miał gdzie startować, w jakiej partii. Ale te sondaże są i też pokazują pewne niezadowolenie. Mamy ich dużo, ale też tutaj mamy na przykład inny sondaż, który został przeprowadzony między 29 a 31 maja, który pokazuje, że tutaj AKP wygrywa 32,7, kolejna jest JHP, która ma 17,2. Ale to też jest ta nowa partia Izela, która ma 14, czyli mniej niż JHP. Więc jak widzą Państwo, różnie. Co do tego sondażu akurat nie widzę żadnych danych na zasadzie tego, jak, gdzie, na jakiej próbie on został przeprowadzony. Ale to pokazuje, jak wiele możliwości. Ale mamy też kolejne wydarzenia. Mamy w międzyczasie urodziny Ekrema Imamoglu. Mamy jego żonę, która poszła na rozprawę, ponieważ mamy już 45. dzień właśnie procesu Ekrema Imamoglu i 414 innych osób, które również, tam część z nich jest w areszcie, część nie, ale one również są oskarżone w tym procesie, więc ten proces trwa i trwa. No tutaj właśnie żona Ekrema Imamoglu napisała wszystkiego najlepszego, kocham cię, kochanie mnie, więc jakbyśmy to przetłumaczyli na kartce i pokazywała. Już jest sprawa w stosunku do żandarmerii, która jest w sądzie za dopuszczenie do tego typu życzeń na sali sądowej w ogóle do pewnych zachowań. Ale jest to pewnego rodzaju też poparcie, które cały czas ma Ekrem Imamoglu i to, że przychodzą ludzie na tę rozprawę i to, że on jakby no, nie zostaje z tym sam. Więc to cały czas się dzieje i zobaczymy, ile ten proces będzie trwać. Tutaj co jakiś czas mam informację o tym, że kolejni ludzie, którzy składali oświadczenia przeciwko Ekremowi Imamoglu i tym innym ludziom się wycofują z nich, mówiąc, że zrobili to pod naciskiem, ale jak widzą Państwo, choćby tutaj te oskarżenia z Antalii, cały czas pojawiają się nowe, więc też ciężko stwierdzić, jak to generalnie wygląda. Ja też byłabym bardzo ostrożna, mówiąc, że nikt z tych ludzi oskarżonych o korupcję się jej nie popełnił. Ale nie wydaje mi się, żeby wszyscy, choć ja nie jestem sądem i też nie chciałabym w ten sposób oceniać, ale no wygląda to i trochę nie da się tego inaczej interpretować jako wyroki polityczne. Poza tym, no co nagle po drugiej stronie nie ma żadnej korupcji, nie ma żadnych wyroków, nie ma żadnych postępowań, no to też jest niemożliwe. I oczywiście mamy Özgura Özel'a, który zapowiada kolejne wiece, dlatego że w jego teraz takim dużym interesie jest utrzymanie tego zainteresowania. Utrzymanie zainteresowania ludzi tym, żeby być, czy to piątego w Trabzonie, czy to szóstego w Czorum. I ja widziałam tych dużo więcej, tych różnych miejsc, w których on jest i chce tych ludzi jakby do siebie tutaj przywołać i zgromadzić. A ja Państwu na koniec jeszcze chciałabym powiedzieć o tym, dlaczego GHP ma taki problem. Dlatego, że to nie chodzi tylko o autorytaryzm w Turcji, to nie chodzi tylko o to, że Erdoğan robi wszystko, żeby rozprawić się z opozycją. To chodzi o to, że Republikańska Partia Ludowa niestety nie wyciąga wniosków. To znaczy, oni bardzo dużą część swojego pomysłu na to, jak chcą działać, opierają na tym, że zwracają się do inteligencji, do ludzi z dużych miast, do ludzi wykształconych, do ludzi związanych z biznesem. I oni głównie do takich ludzi przemawiają. Oni też bardzo często, no po pierwsze są, głównie w tym momencie swoją narrację budują w byciu antyrządowym, w sensie przeciwko AKP i rządzącej partii, ale też powołują się na praworządność, na cenzurę, na demokrację, na prawa polityczne. I to oczywiście ma sens, ale nie trafia do dużej części społeczeństwa. To jest problem, który Republikańska Partia Ludowa, moim zdaniem, ma prawie że od samego początku swojego istnienia. Ja w tej książce, która jest za mną, czyli w mojej książce o relacjach turecko-sowieckich, turecko-amerykańskich w okresie 1942-1952,
bardzo dużo opisuje o walce między Republikańską Partią Ludową a Partią Demokratyczną. Partia Demokratyczna wygrała z Republikańską Partią Ludową w 1950 roku. I tam również wyraźnie widać, że wówczas wszystkie partie w Turcji, ale już wtedy CHP też, nie rozumiało większości społeczeństwa, nie rozumiało problemów, nie wiedziało, do kogo przemawia. I to jest problem CHP teraz. Oni nie wiedzą, jakich mają wyborców, znaczy poza tymi stałymi wyborcami, oni nie mają planu jednego spójnego dla całej opozycji, nie mają propozycji dla ludzi. Oni mają tutaj pomysł na politykę zagraniczną, mają pomoc na ekonomię jakąś, ale nie potrafią zjednoczyć ludzi, którzy tak naprawdę w tym momencie są najbardziej źli na partię rządzącą, to znaczy tych najbiedniejszych, emerytów, ludzi bezrobotnych, tych, których się jakby sytuacja życiowa bardzo pogorszyła, młodych ludzi, którzy nie mają jakby pomysłu na to, co dalej, znaczy nie widzą swojej przyszłości w Turcji. Ale ja nie mówię o tych wykształconych elitach uniwersyteckich, o tych, którzy są zainteresowani polityką i którzy jakby nie żyją ją, tylko mówię o tych rzeszach po prostu społeczeństwa. Trochę w jakiś sposób JHP nie wie, jak do nich mówić, trochę za bardzo patrzy na nich swoimi oczami, próbując przemawiać do nich w ten sposób, ale walczymy o demokrację. Oni nie chcą walczyć o demokrację. Znaczy, demokracja nie jest dla nich najważniejszą rzeczą. Najważniejszą rzeczą dla nich jest poprawa ich jakości życia, jest zmiana ich sytuacji ekonomicznej. A JHP jakby tego nie dostrzega, nie potrafi tego wyabsorbować, do nich się zwrócić. I to jest bardzo duży problem JHP, że nie mają pomysłu na zjednoczenie, nie mają pomysłu na jedną jakby tutaj perspektywę ideologiczną, nie mają pomysłu na to, do kogo mówią i kogo chcą przyciągnąć. To znaczy, tego właśnie w tym wszystkim brakuje. Oni się wręcz, w takiej analizy czytałam, że wręcz się boją trochę właśnie tych ludzi, którzy są w największych problemach, dlatego że boją się ich gniewu. To znaczy, oni ich trochę w tych działaniach przerażają. Ja też słyszałam takie komentarze wśród ludzi, których znałam, że JHP to się lubi tak spotykać na wiecach, pośpiewać piosenki, poskandować, a nie pójść działać. Nawet słyszałam takie sformułowania, że oni powinni, tak jak w Francji, palić samochody i pokazywać złość. I tutaj to mi się z tymi rzeczami spaja na zasadzie, że oni się boją tego gniewu ludzi. To znaczy, oni jednak ta klasa wykształcona, która ma zupełnie inne problemy i pewnie w ogóle nie rozumie problemów przeciętnego Turka. HP też jest taką partią. Partią, która nie rozumie tego szerszego odbiorcy, boi się pójść do tych szerokich grup społecznych, mimo tego, że ich nawołuje. Jednocześnie nie ma dla nich programu i boi się ich gniewu. I to sprawia, że ona nie potrafi wygrać z AKP. AKP potrafiła zagospodarować wcześniej właśnie te najbiedniejsze rzesze społeczne. Turcy nie potrafią, znaczy CHP nie potrafi. A jeszcze do tego mówiąc o rozliczeniach z wyborcami AKP i mówiąc właśnie o tym, że przed czas zmian boją się ich ci, którzy do tej pory popierali, bo AKP, boją się ich ci, którzy są wierzący, boją się, że laickość całkowicie wróci. I to nie chodzi o to, że Turcja chce być bardzo konserwatywna, ale że na przykład część kobiet chce dalej uczyć się czy studiować nosząc chusty. I już DHP powiedziało, że będą miały do tego prawo, ale pewnie ta obawa gdzieś tam jest. Do tego mamy DEM, który teraz patrzy się głównie na ten swój interes związany z procesem pokojowym. To nam się nakłada na tą sytuację społeczną. Z jednej strony JHP próbował być tak otwarte i absorbować ludzi o różnych poglądach po to, żeby pokazać, że oni są w stanie tutaj różnych ludzi wesprzeć i być ostoją dla nich, ale z drugiej strony właśnie brak im tego pomysłu. I ja myślę, że przede wszystkim brak ich tego pomysłu na te grupy społeczne, które czują największy gniew w stosunku do tego, co dzieje się w Turcji i nie potrafią ich pozyskać. Gdyby ich pozyskali, ta sytuacja mogłaby być inna. Te protesty mogły faktycznie przybrać by taki wymiar jak te protesty w parku Gezi, to znaczy one faktycznie coś by zmieniały, to znaczy pokazałyby prawdziwy opór. A w tym momencie, w tym miejscu, w którym jesteśmy, to jest to bardzo duże wyzwanie dla JHP. Ja chciałam Państwu opowiedzieć teraz o tym właśnie z tej innej strony, to znaczy opowiedzieć o tym, co się dzieje, opowiedzieć o tym, jak się o tym pisze, i jaką percepcję można mieć w Turcji tego, co się dzieje, ale też pokazać, jak ten rozdział wewnętrzny wpływa na postrzeganie partii i jakie problemy ma właśnie w tym kontekście Republikańska Partia Ludowa. Bo jeżeli nie zbuduje jedności, tylko się rozdzieli, to ich szanse na kolejne wybory i na pokonanie AKP, też w tej sytuacji, która jest, czyli tego nierównego dostępu do mediów,
czyli propagandy, czyli tych wszystkich rzeczy, które się dzieją, widzę coraz bardziej marnie, ale z drugiej strony Turcy już nieraz pokazali, że oni przy urnach wyborczych chcą pokazać, że ich głos się liczy i że nie pozwolą sobie go zabrać. Więc co będzie dalej, zobaczymy. Mam nadzieję, że Państwu się ten odcinek podobał. Tutaj zapraszam do tego, żeby postawić komentarze, żeby zostawić lajki, żeby subskrybować. I że ktoś z Państwa chciałby, to również, żeby nas wspierać. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.